आं साना मुसुंथ माने आं साबनो ताम खाइमा दंयासो आनो बासे केरा नांजाक बायखा बा तामंखा आं नाखे आं वानसा चलाबे काइजाक हरनि दानो बा जल जाखा जेतु जुदि नर आं वानसा information details sokuguiti faika norok no sana ni bagui norok mo video no script khaikul si paithak jora nai di norok pura bini details sikli tongfrukni tak tongfrukni pura details nong na sanai bu sai boroni bo wansa da tipra sada tamo title bini tak buku priti borotong agio borotong bini bu sai bahike thika boda butharka norok comment khaimani bo butharo rok noi amorok details nan bagui no mister hu norok ni busango paisa paika आं कैसे को साना मुसुंगो जतो न जानो नासले जांनाय चाजा ग्यांनाय बरो गानो ब्लॉग खाइ दिन नर खाइ फालतू बरो जानो मानो कमेंट स्टेज जाखाने हामिया हामिया वार्ड कर कम सानाय या भाई बरो गानो ब्लॉग खाइ दिन नर खाइ मूर्ख बरो गानी माने 2-3টা फलोआर 4-5টা फलोआर कमी थांको ना आनी कोनो थांगो फायो गरै माने कोनो फाया थाब फाया बुझिका नटाम बेगास कष्ट कै roll camera action norok jato no hai hai lamso ko Mr. Hu ni YouTube channel o norok thik video no click khaika mo video no click khaika norok belai khano interesting nangjana amra gi norok puila si paithak jora nai tongbi ke norok oro buku priti no norok asu keno sraika nong ni srai mung nangui de thangno nange de thangno ang saimaliya norok amni bagoi norok jato no ang tini o virus priti ni full information details sokuguiti faika norok no sana ni bagoi norok mo video no script khaikul si paithak jora nai di norok pura bini details sikli tongfrukni tak tongfrukni pura details nong na ang sanai je ang saiman masuk tak ni bini busai boroni bo wansa da tipra sada tamo title bini tak buku priti borotong agio borotong bini busai bahike thika boda butharka norok comment khaimani bo butharo rok noi amorok details nan bagi no Mr. Hu norok ni busango paisa paika enke video no log ya kari asuko share kari video ni fighting thangna hiano guys turuk khayoi buku priting kha bo agartala ardinagar kha bini nok bo sikli tongfrukni simino feeling phalang te berenani te sagote turuk sinani bo belai kheno interesting nangjago amni yagulo bo sikli tongfruk khoroksa wansa bosoni chala sikla no hamjakha bini nok hike agartala leksomoni borok hamjak laino borok kaijak laika bini nokni borok bo gosika borok kaijak mani jagate आशीर्वाद बरि लाइखा बिनि नकनि बरक इनका बरक खुशी मुइनो काइजाक लाइखा बुकु प्रीतिनि नक आरदिनगर बिनि बुसाइ वानसानि नगंखा आगरतला लेकचमनि बरक खुशी मुइ काइजाक लाइखा तंथब लाइखा भिडियो रिल्स खाइलाइखा गोबां भिउस फाइका आमनि यागुलो के मेन के अरो टपिक नरक सराइमानि बागै देंखा तामनि बागै बांखा एमन दिन साल hamya faisok paika borok mairok chalayoi kejang thunani ni thanglaika bei thuka thui phung aimale priti ni busai already dead thangka bai ke thika hinba kogo nokhorka bukuk priti ni bini kok ni bisingtui sung saiman ka bo thute brand stop ngui thui thangka nei inka okogla busu jorati kubu saimia amongke bukuk priti ni bukuk ni kokti khnaka eke abo to chung saimangka bo sikli tongfrukni simi bo kaijagoi bo wansa bo songni borok kaijagoi songchar khawi te bini bosai thuimani birmanni kok amni yagulo tamungkha tawkhaina haino nosai khnaronai bo tongte bo saichung belaikano sak kaisang jakha tong thokjaglia belaikano bini langmao birman thaima haingkha bo reels rok koyekta khaika kapmani emotional ngmani belekhano dukho nangkha bini o emotional video no nugui amni yagolongke bo bini bokra bari agartala lek chomoni yakarui ek khoroksa tabuk norok nugui tongmani ochla bo bai halok tengnani nangkha bo bai kaijak saimia amne ke borok tonglayo kaisalu mono bo norok ano sungmani ochla wansada tipra sada bo bosongni borok gyangni borok bo ang nongno tau clear ke sanai bini takni busai ingkha busaino hinchenai tak borok thanchake tongmaba bini bumung ingkha siba setri bongkha kaisa nepal sidu wansaya norok wansa hi comment khailemani juli lemani aigini ke wansa bosongni no thabukni ke
Nepal sih amo. Ingke norok bono tudi asuk ne norok sraimani norok srainan nanglak already bini busago naida astas bosak kuplung asta bini thikong hoite yak hoite yakum hoite totrak hoite ekdom te tumangse abo infection kanongui mano amo to jarjani life haya diba eka bini takni busaini hobis rok bo tongmarok bahaino pura te tu rok bai kuplung no engka tabu ke main topic te kaisa sopene borok tong ke borok tabu tiprao tongya borok diliwo tongo aro borok private job rok khailayo tonglayo aro no borok খুশি খেনো tonglayo সময় walayo সময় kethalayo সময় yo hamjaklayo jora ungke haike no borok ni langma tongo hingke norok kisamisa information nongno angrika norok jajakamo video no like khaidi subscribe khaidi norok belai kenano jala siriliya Mr. Hu norok kisa buhu Prity ni para bini kisa bosai bahike thika bini tangni bosai wansa da ni norok sungani bage ang tongalian bage nongni buskango sok fainani nangkha hingka norok Mr. Hu no asukeno hamjangmarika ekdom subscribe si dati no 1K bo complete thangka take 2K kanani phaching thang tongsio norok 2K dati sukumi rodi sabun information nang norok sari comment khai ang je saimansak tu bunai hingka norok no ang je saimansak tinini information video rika norok bahai nangjaka jajake norok like khaidi subscribe khaidi share khaidi o YouTube channel no engke tiprasa eglok thung aino hai norok joto malai pinai kotal video bye.